Hello takukte bukuk song. Borok hamkrai channel o haino hai lam sogo norok no. Tini ni video kicha joda. Tini English serenglaimung video ya. Phiaba ang tini oro kicha joda topic si tui phayo. Je takuk eba bukuk life depression tui thangai tongo. Dukho kosto te kha khamjak rok bai kicha kok salayei bongni khabu charina bagi phaimanisi. Depression o word khada khana ka norok phatar hasteo hingke o issue no belai serious na harlayo bachi ni bisingo hingke omo issue rok no amsak seriously na halaya khelbo khaileya reason ngai mano lack of knowledge or very little knowledge about this issue chini bisingo o issue no amsak shiani bagi phano amsak serious na halaya ngai mano hingke tabuk depression tamo depression kaisa condition je jagao nang bokha hamya khali khali te asha koroi lama koroi hai feel angu omoni ni daily life o wana chinta belai gila khetu bui phayo nang tong thogoi manya bisinani bochana muchungya angnai omo u wati phaina ni sakang nokha somse phaipro e an nokha kosom nini bokhro kitenge guriwi tongma haisi jesa samung khanya pa nok khaitokya belai heart hai feel khayo o video naite tui nung tumung no sak no o depression ni jalo kajaja khaima tongkha hingke kok thaisa mutu narak di nung sai chungya amte he feel khai tongnai ang tini oro norok no omu mutu khanya bagi siphayo je hope tongo asha tongo jotoni kotor kok hingke kaitor tongo haini bagai help tongo depression omonono amte he feel khairiwai manu je nang kaisa quick send eba utulawo koluksa khai ongkhorna muchung phano phan goroi ongkhori manya kaisa watui nobar kotoro kachaja khai phiaba okok thaisa muju narak di watui nobar permanent ya sara jibon tongoi thangya bini bokaisa thakmani jora phayo nokha somoi nobar homhoke wati phaima pore ulowo watui thakma pore salni pohor phayo ang tini o jaga norok no salni pohor bukhago lama phunukna bagai no phayo puila no okok thaisa saiman di that you are loved, you are worthy and you are enough just as you are nono hamjak nai nono muilori nai gilama tongo tai nang jesa ke phano tongdi nang kuphung da keram da kolok da barada naithok da shitra da kuphur da kosom da gonang da gori da nang enough si kosa phano se atum sa hamia phia jora nawi si hamu khabajak hamna nibo jora nangnai o sangsaro phaikaba jeng kaham bai hamya bai no maya chaknai kaham salbo tongnai hamya salbo tongnai kaham salbrum brum ni bagi tongya amte haino hamya salbrum brum ni bagi tonggalak bini bo salsa sakle paima jora tongnai haini bagi no khata badi takukte bukuk song nung sai se maya nin thani bumsak phan tong nin thani bumsak power tong borok munu sumu chungkhe tamose khaimanya tong haya diba o hamya jora laya sak patience tonidi omono overcome khainani nini thani phan tongo okok thaisa mutu narakdi kaisa famous gan sama hai we shall overcome someday hor ai shal phayo watewama pore satung pao hingke hamya jora laibo kaham jora salsa sakle phainai mo amsak kalaya angsiu bukuk bai sana kalai phano khaina ni belai kuthuk phiaba jeng borok munusu nasingna saratai tamusi khaiman haya diba haini bagino khata badi takukte bukuk song be strong give up takhadi sakno belai tola takhadi bakha chikon tangdi washa khai samung chaya success angya failure mamang hingke tamong khaba
They was a try ma khanyai. Darkness so tong pha no light phasing si na har na shrang lai na chang. Kha khayo anio kok rok masa shak no le kha ka chang ma tai tong thong ma riwa na hanai hambai.